Karbi Anglong News Channel along birta thanponji abang nelimen Sami Mirjilin Hansepi, tangte pini abirta angton pen arjupon iktha. Howraghat Legislative Assembly angkang APHLC aparty pen patumi kedamtang niphai 24, Therepo chiklo ningkan 2024 Duarbagori constituency along Golaghat district pen Karbi Anglong district ahoi post office ahem atovar adunghet malom pangthekthekthe atum inut karlitang Roelson Ronghang aphan amena ahem konglong along adim along amat apran armu tekangdet aphuthak Mahamaya Sing Teron arong along Howraghat LA Robising Ronghang, General Secretary Manai Ingtipi, Vice President Women Wings APHLC Sobita Ingtipi, Finance Secretary APHLC lapen APHLC klembang kedo-an atum chingrumsi alanglitum ahin pen ningduk chepaklangponsi patumi niphai 25 Therepo chiklo ningkan 2024 arni tongsekot pen pherangke amei kephapon aphuthak labangso alamthe angton pen arjupon ik sinang. Dongmukak pen Rensing Killing report, Karbi Anglong News Channel. Kardom, pini tongsekot pen pherangke kephapon nangkok ke lahenlo. Non hetjong mate patumi arni kangsam baji 7 ajo apor pangthekthekthe atum ilitum akorte Roelson Ronghang aphan otlangno mate monit angthin marat mareng angthin kirim atum, apap avepin aphan kepathi ponlo aputhak ningduklo. Lasi ladak nelitum ahin pen APHLC Howraghat LA secretary hoi pen kepudunji abang ke lahenlo. La a-otlangno mate marat mareng api ason kematha angthin la Roelson Ronghang aphan apap avepin adai avepin pen kepathi ponlo aputhak prapjin pen law and order atum ritarlip nangji lapen investigation pamesi ang hala culprit atum aphan prapjin pen leping nangji lapen aron ateng pen ingsai ponvek nangji. Lasi kadokave Karbi Anglong arat kethe keding lapen hamphang asong atum aphan an tame choningrilo neli ahin pen. Ilitum akhei atum, ilitum a-Karbi atum abatai batai ilitum kesung keboi kachechak nang. Chesong ta chesongpiklo sitame, chesong sitame kepadusi ke ilitum kangsai longledet mati. Lasi pi apotlo ma pulo tangte ilitum kangsai longpo dokdok sitame kopine party alam pathepo hala kangsai kelongvekji nangji abangphu aphan tame longledet. Laso apotsi ilitum abatai batai ilitum a-Karbi atum kepho, kesung nang, kethi nang, keboi nang, ke-ongvret ke laso apotlo. Lasi non neli dak pen choningrilo. Lasi lahei akesung keboi ke ilitum hamphang asong kedo-an lapen Karbi arat kethek kere kedo-an atum sitame ilitum ahokpet akangsai longvek nangji apotsi ilitum ning isipet se chesong nangji lapen prapjin pen laso aron re pen mate akun kave atum aphan prapjin pen inep nangji. Lapen ako isi ningduk, bangso akhotna incident kecheng arni pherangke atum klardak pen kechinidamji aphansi damlo lapen rat athengno vanlo sitame EM akehai Surjo Rongphar alangli pherangke atum aphan ingcham singno pu kepinrem pon ke alangliphan ningduklo. Lasi laso ateng pulo tangte alangli Karbi Anglong arat alangliphan arleng kethe kachepaman dun ke apun achak kalidetlo. Pini pherangke atum jongsi alanglitum jirlo phirlo tame rat asai klemkle pasonte pini ilitum social media along mate klardak alamthe rat atum longledet tahai. Tame pini alanglitum rat asai keklem jirlo phirlo kachepaduk ajoine si pini ilitum kadokave kesung keboi alamthe an sitame ilitum rat atum, rat athengno vanbomlo lapen ilitum chinibom. Te lason apor ahut alanglitum aphan ingcham apherangke lo pu keningje ke alangli a-ot avepin. Lasi laso ateng pulo tangte alangli si monit kalidetlo, arleng kethe a-ot kalidetlo. Lasi langdam mang, dak neli masapso pu-ikdetpo, la Team Karbi Anglong atum pini Surjya Rongphar akehai chot kali. La Tuliram Ronghang CEM pensi alangli kejapon. Komane organization asong japo aphan tame kangchek kangton tangsi. Kopine ingdoi lailai abang, abang kepapho, kether kehap. Lasi la CEM Tuliram Ronghang pen chenglok keja apotsi pini la Surjya Rongphar tame abe kachingki. Lasi lapuson a-team mate lapuson a-council kachari arleng kethe atum, rat atum kachupahai ke lake ilitum ale avepinlo. Pini hamphang asong aphan kether kehap, pini pherangke atum aphan kether kehap, kangton kangki kepajurem, labang ke lake chokche pinlo. Lasi ilitum alanglitum prapjin pen Surjya Rongphar sitame la pherangke atum aphan diya chohang nangji pusi neli ahin pen, pini dak media athengno, pherangke athengno neli lamthe paklang pon-iklo. Lasi tangte neli lamthe ington ko, kardom. Oh, pini neli ladak kedo lake Bokakhat Police Station si dolo. Ladak kopi pusi pini ladak kedo ma lake patu pini ve apor, mate tu ve apor, ilitum akorte Welson Ronghang alangliphan pangthek thek kepathi lapen ajoksi pini ladak Golaghat District, mate ladak Bokakhat thana under si purilo. Lasi la non ladak labangsi kadokave kachesong pon ladak itum thek pon longji, itum ladak kadokave itum lang, itum thek pon longji ladak ekdom monit dopiklo ladak SA atum lapen KNCA atum ladak phriam phriam asong atum ladak kachingrum asonsi doponlo ladak, kehang taram ponlo ladak, ahok akangsai lo nangji pusi alangtum ketaram ponlo. Lasi lason hamphang ason kachesong ahut kachitu, kachirap kachitu do akenangsot. Lasi kadokave tame lapuson ahok akangsai kelong aphan kachirap kachitu doji aphan kehang nangji aphansi neli Karbi Anglong News Channel pen kepet churi ponlo. Lasi non ladak alangtum kachesong alamthe aphan kethe thini alangtum aphan arju pon-ikji. Anke ladak kachesong atum aphansi neli the thini alam arju ponji. Pini alangtum ladak Bokakhat Police Station along kachesong alamthe the thini tha. Aphrangsi ning dukpik, ning oipik, ning jangjepik akardom si solangdo Karbi arat aphan neli pajir ponlo. Itum methang adim along jokvan ave, Assam government atum itum rat tame jokvan nangji pu, police, army, CRPF kadokave alanglitum pinchonglo, dolo. Bonsitame pini police, CRPF do-et aphi sitame itum thangnat kejokvan ave. Itum Karbi Anglong angkangpi along 26 Duarbagori ahavar Kakojan arong ariso lo, alangli inut rat asai ra klem abangphu lo, kalitang Rovelson Ronghang. Alangli Bokakhat pen hem chedambom ahut, Bokakhat pen hem chedambom ahut methang gari arlo pangthekthekthe atum achethok tok lulut pen pathilot. Lasi nelitum ning dukpik anlo. Lasi ladak pudamlo le pute Karbi Anglong Autonomous Council atum sitame adai do people lo lipung te, ilitum la Silonijan pen dak Kohora an, Kaziranga Kohora an chetoklok atovar kave ajoine si alangli atumi punat sanghan nangchonam kevang pen hem kachirui apor si lapuson ang ang kephonanglo. Lasi ilitum pini arni ta jokvan avelang. Karbi Anglong Autonomous Council atum aphan pulok punangnak pu alam kali, ahok alam abang tovar ilitum hala kachereng phun kave ajoine si alangli ta pu sanghan nangchenam pen ajoine si laso ang ang kephonanglo. Lasi alanglitum aphan si angdeng tin amat kipu pu alam kali. Lasi prapjin pen non Karbi Anglong Autonomous Council jabangphu lo, Chief Executive Member Doctor Tuliram Ronghang aphan sitame itum ning ipung ning ikang pen kachiningri paklang ponlo. Ladak Golaghat District Bokakhat Police Station athikup pensi nelitum kachesong alom klang pensi alangliphan choningri pen pachini ponlo. Prapjin pen laso atovar jongsi selam ponpe alangli pute kevang lang apor korte Ronghang si apran kedam chot kali, ansose si apran kedam mi arphai ilitum thek ponlongji. Lapen apar chot ta kali si ilitum laso kithi aputhak ahokpet akangsai nangji. Lasi pini ilitum ladak Bokakhat Police Station OC aphan sitame memorandum piji, ahokpet akangsai proper investigation aputhak aphan, lapen Golaghat ISP aphan sitame nelitum la memorandum piji proper investigation aputhak, lapen apar sitame DGP Assam alangliphan akehai alaphan sitame itum la proper investigation kipi kepaklemji aphan sitame itum memorandum piji, lapen apar sitame Karbi Anglong SP anta piji. Lasonsi Karbi Anglong Autonomous Council a-team Karbi Anglong sitame laso aputhak adai nangchedun-e, ardi nangpidun-e pusi nelitum aphan, nelitum alanglitum aphan chiningrilo kachesong along klam along pen. Lapen apar sitame pini itum kejok van kave, la itum kadokave akesung alam chechinilo. Lasi ning duk atumi apor alangli lapuson apran kedam nang lasi prapjin pen hala a-family mate ahem achor dolang lapen asopo sitame ningkan thom phli artan avelang. Alangli kai arjon asopo apiso dum dolang pusi akai arjon kerengji aphan Karbi Anglong Autonomous Council pen voreng avarsai sitame jongponji lapen pine langponji pusi nelitum kachesong amidi pen. So, kachesong along nanglitum chunchetik nanglitum ingtonte ma? Laso kachesong ke nelitum pini ma chesong ingtonkok lapu kali. Ladak pini nelitum Bokakhat Police Station, Golaghat District, Bokakhat Police Station athekup along nelitum nangchesong nangham nangtaranglo, ning ipung, ning ithi, ning ke-oi, ning keduk pen. Lasi ahokpet alamthe akeme lapen akangsai longle lang lapu tangte penap pen ansose hirn tangrak kachesong dokok pen ahin ahin phere meme angdeng nanglerok lapu te lake State Government lapen Karbi Anglong Autonomous Council Authority atum adai chenji. Lahelo nelitum kachesong along klam pen Karbi Anglong Autonomous Council Authority atum aphan kepaklang mate kipuji alamthe lahei henlo. Pi pusi alangtum ladak pini labangso Bokakhat Police Station along kangni kur ma? Alangtum kangni kur alamthe pen alangtum klardak pen chiniponlo, lasi non kaprek pen tame ne karjuponji aphansi alangtum padu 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 alangli ke kaprek kalilo, ke ase along klembangphulo, ladak Dolamara angkang alangli branch mate president alangli pute thiding lam arjuponji. Pi nanglitum ladak kangni kur alamthe aputhak nangli ethe thiding klardak. Aphrangsi nelitum kadokave dak kachetong rapet ajorpo ajorpi pen nanglitum media atum aphanta akirup piparpiklo. Pini ladak nelitum Bokakhat Police Station along nelitum dak kachetong nangkok ba kevang nangkok alamthe abang mo pen kachethan alamlo, korte Rowel Ronghang alangli patumi porphai 7 PM alom alangliphan bang thekthekthe atum pathik anglot. Lasi laso aputhaksi pini nelitum dak kangni, pini nelitum dak kachesong kepadokok abangke ahokpet akangsai lapen ahokpet nelitum la jitu justice long pen puthot nelitum akejoi aphan mo aphi sitame mo aphi a-Karbi atum dak kesung kavedet nangji pu aphan lapen ke pini chetheklonglo, ajat ason, ajat akam le klemdun sitame emethang Karbi si thinang. Pini school hem kim nangji pusitame inut animsopi thi nangji. Pini thengpi akam keklem ba prekjam prekjam akam keklem dopik. Lason dak thaksi ako itum along ta thinang la. Lasi adhu vang amat ke emethang adim alongsi, emethang amonit si do thai ave, klem thai ave pulo nangte kosonsi mo ephrang kevangji lang ta kemelang. Lasi non keklem nangji abang ke lahenlo, jitu ladak pen kopisi a-report kelong ma. Non bang akam klembomlo, investigate bomlo, bang technical issue do, bang phone pen track koripo, kadokave klemji, bang lapen angton si report longji, postmortem aphan pon-etlo Golaghat an, lasi laso aphrang ilitum bang dak abang damdedet pen dak abang chesongbom pen, musa alangphan justice longvek nangji pu bang itum methang akhei, Karbi ta Karbi pu bang chiputhip si akemeji ma pu neli kadokave aphan choningri abang ke. Pini asonson ke me kejangji apor kalilo, itum kethur si nangpo, itum keklem si nangpo. Labang si neli kadokave aphan chumi, lapen a-request, mane ne choningrilo Karbi Anglong Autonomous Council pen, la kadokave ta emethang along si do, athe tovar jongsi mesen pen nangpi, tovar jongsi apu Selon Yan Diphu chedamplot pen atovar jongsi nangpi pulote, pini itum lason akesung pho nangnelo, itum akhei thi nangnelo, itum amonit vir nangnelo, labang itum bang non abang chesong pame nangji, itum mo ephrang abang ta klem pame nangji, labang si neli kadokave aphan ta Karbi arat aphan choningri dam kangtung, nelitum ahin. Laso kachesong along ho kangsai longledet pute nanglitum ke ase ahin pen pilo? Netum bang sangselo, sodak bang ke jitu la justice longle tik, jitu ladak a-report long pameme tik, lapen ke netum tove complaint pikanglo, FIR pikanglo, la magistrates vangji, lapen DGP atum vangji, lapen Assam jitu Golaghat SP atum ta vang pen, ladak netum nangthan kangni ahokpet akangsai longlo pulote, kepathivek, karmutvet bang jongsi longlo pulote nelitum thang alam avelo, netum ning sampo lapen kethilot abang setame aning sampo, a-family atum setame aning sampo, lapen bang nelitum pachini ingtung. গতিকে নাথে গৈ তাক সোধ-পোছ কৰিছে আৰু চব যিটো টেকনিকেল এনালাইচিছ, সেই গোটেই এনালাইচিছখিনি কৰি আছে। এইটো নাভাবিব আজিকালি পুলিচে হয়নে নহয়, যিমান বস্তু আপোনালোকে কৈছে মোবাইলত, আৰু চাওক এইটো যে লাষ্টত এটা কথা ক'লে গাড়ীটো যে ফিংগাৰপ্ৰিণ্ট, মানুহে কণ্টামিনেট কৰিব নালাগে সদায়। আমি গৈ পোৱা আগতে গোটেইখন চুই মেলি শেষ কৰিলে, আপুনি জানে, সেইবোৰ আমি যদি ফিংগাৰপ্ৰিণ্ট উঠাবলৈ যাওঁ, সেই কোনোবা মানুহে ওলাবগৈ গৈ, বেলেগ ওলাবগৈ গৈ। সেইকাৰণে সদায় ক্ৰাইম চিনটো প্ৰটেক্ট কৰিব লাগে। আমাৰ এতিয়া ইয়াতে অফিচাৰ আছে, গুজৰাটত ট্ৰেইনিং কৰি আহিছে, কিন্তু তেহেঁতি কৈছে ছাৰ ফিংগাৰপ্ৰিণ্ট উঠাবলৈ গোটেই মানুহে চুই দিলেগৈ গৈ, তাৰ আগতে মানে পাব্লিকে গৈ পেলাই। আশাটো বহুতে এনেকে জীয়াই থকা আশাটো চুৱেগে যে মানুহটো জীয়াই আছে নেকি। No justice! No rest! No justice! No rest! আমাৰ দাবী! মানিবই লাগিব! আমাৰ দাবী! মানিবই লাগিব! আমাৰ দাবী! মানিবই লাগিব! আছাম পুলিচ কাম নাই! কাম নাই! কাম নাই! আছাম পুলিচ কাম নাই! কাম নাই! কাম নাই! আছাম পুলিচ হুঁচিয়াৰ! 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 Assam Police go back! Go back! Go back! Assam Police go back! Go back! Go back! Assam Police walk thui! Walk thui! Walk thui! Assam Police walk thui! Walk thui! Tomon kethepik pen ajok Panjan ahavar along hem lapen bari bathung along kove arong lapen thengpi arong heihui japonlap. Lakha 25 Nilip MAC keparlo Chokihola mate Panjan ahavar along patumi porphai 1 apor malom tomon kethepik ajok hem hum 14 lapen bari along kedo ason an paheno ponlaplo. Lasi kesung kachetong atum pen local MAC Pavitra Rongpi aphan kerap kachohang nangrapvek tha pusi alanglitum pen kachiningri padopon. Non tangte alanglitum pen alamthe le arjupon-ik lonang. Nilip Chokihola pen Arwan Teron report, Karbi Anglong News Channel. Oh, labangso nanglitum ahem kopuson pensi la keheno longlap lo, labangso aputhak nangli klardak pen than pachini tha. Oh, laso hem abangke la tomon vanglo he. Tomon ko 1 baji alom lo tomon vang he. Anke tomon vanglo anke nelitum ta anke hodai son jibon piyalo. Ahem abang thangthi bon pu alam he, tomon thi-o-e jibon piyalo. Anke aphi ong nangthe-ong, aphi ong the-onglo. Anke nelitum ta anke hong nangbar nanglaplo anke. Tomon abang anke ekdom hem anta avelo, rulaplo. Anke tomon anta ponlaplo. Tomon chot ma, matangte hirai ta do lapuson? Hirai ta do, hirai tomon lapen arve yalo. Oh, tomon arve yalo. Oh, labangso arong amen kopi lo ho? Labangke Ingti arong, Arhang Ingti arong, Amre Ingti arong. Amre Ingti arong. Oh, pini labangso tomon kevang along don ko-an bak henodunlo, nangli chiniji ma? Neli chini ateng te dopik bon hisap un-e lapu aber anta dopik an. La neli hem ason son he. Nadhek atum ke ekdom arpong rulap to ho, ting oilap to ho. Anke khengno nai abang la nelitum hem lo he yo. Non nanglitum hem along ketheklong ateng pulo tangte avepinlo, arpong masi kreplaplo, anujok ta isi hini arjap lo avelo. Si non nanglitum labangso hem kechesalokji aphan ke tangka puno setame akenang dokoklo. Si nanglitum sorkar hoi aphan kopilo chiningri kangtung, mate local MAC aphan? Neli chiningri kangtung la local MAC sir Pabitra Rongpi aphansi nanglang-ik thap piyalo he. Nelitum aphan theklongpo jo ahem ta. Avepinlo, lasi nelitum ke duk ta duk-o, lapen ajat ta ave. Lapen labangso ahem keheno along nanglitum ahormu hortar kehenodun lapuson? Dolo. Hem anta yo nanglitum theklonglo. Vo anta avelo, vo chepangreng, avo anta sap thilaplo. Pangke paleng anta avelo, alna anta sap pirup rup relo. Fan to ho lahai anta henolaplo. Kasu phole anta avelo. Pu masi oi chochal. Laso hem kirup ahut nanglitum arlo hi dokok ma, mate bahira hi dokok? Nelitum aphi ong the-ong ma hong nangtelaplo nelitum abangke. Ave charsi dutlo. Charsi dutlo. Non anta cham ulang. Avelo pate nelitum ta. Monit angbong pen ke areng sodun lapuson ke avelang? Oh, non ko ke avelang he, kave ke. Avelo lapu tomon ekdom iko vet charting mat chithui lap yat tomon he. Yola apin ke kosonlo, hirai abang ta tokrok tokrok yo, bhari bhari yat. Hirai the-o. The-o. Acha, hem anta avelo. Neli men Pritom Tokbi. Neli dak Ingti arong lo, Amre Ingti arong si do. Cheroktok Prilo arat atum pen ajok Sotendar Chauhan a-pharmacy along pen drugs kenep ponlong. Nijang Karbi Anglong arlo Kheroni Police Station keparlo Prilo tovar kokthom kachetong adim rong arat pen ajok inut keche aso kulat mate pharmacy along pen drugs kenep ponlong. Nijang Karbi Anglong Kheroni Police Station keparlo Prilo Bey arong along patumi Therepo chiklo niphai 22 ningkan 2024 porphai 4 malom inut Sotendar Chauhan pu a-pharmacy along pen cheroktok pen kedo ajok Prilo arong arat atum pen drugs kenep ponlong. Alanglitum arjirding klui pen kelang kapangthekdun pen patumi Sotendar Chauhan aphan nep ingnang ponlonglo. Labangso aphi Kheroni Thana Police atum aphan birta palesi kejorvek Sotendra Chauhan aphan aron ateng pen nep ingnang ponlo. Lapen Sotendra Chauhan aphan kiri kakhuruk ponji aphansi raikom asaikhi atum aphan prilo arat atum kenep kangnang mate aron ateng pen ingsai ponnangji pusi pherangke athengno ningje pon. Kheroni pen Kamsing Dera report, Karbi Anglong News Channel. দোকানত আহি কিনি চাই আছো। তো এনেকা জিতেন্দ্ৰ আহি কিনি কৈ আছে বোলে এনেকা এনেকা কৰে, এনেকা মানে চবে মানে মাৰাও মাৰিছে। আৰু পুৰা মানে কৈ আছে কি এনেকা ছাপ্লাই কৰে, কিন্তু মই খোৱাওতো নাখাওঁ, কিন্তু ছাপ্লাই কেনেকা কৰে? খালেতো বেলেগ কথা ছাৰ। আচ্ছা। খোৱাও নাখায়। আচ্ছা, শুনিছো আমি, তোৰ চিলিঙৰ ওপৰতে বস্তুকেইটা পাইছে, এনেকে শুনিছিলো। অ ছাৰ, ওলাইছে কিন্তু। অ, কেনেকৈ ওলালে তেতিয়াহ'লে? এইটো ছাৰ, আমিতো নাজানো ছাৰ। নহয়। খালেতো বেলেগ কথা, কিয় মই খাই মই থৈ দিছো, এইটোতো কথা বেলেগ। নহয়, আপোনাৰ দোকানত যদি, আপোনাৰ যদি এইটো কথা নাজানিলে কেনেকৈ হ'ব? এইটো কোনে থৈছে তেতিয়াহ'লে? এইটো তোমাৰ দোকানৰ ভিতৰত কোনে সোমাইছে? মই খালেতো মই বেলেগ কথা, কিন্তু মই খোৱাই নাই। নহয়, তইতো খোৱা নাই। অ। কিন্তু বেলেগ মানুহ আহি পেলাই তোৰ কিবা চিলিঙৰ ওপৰত ৰাখিছে নেকি? মইতো সদায় ছাৰ দোকান এনেকা অপেন কৰি কিনি মই বস্তিত গুচি যাওঁ। তালা নামাৰা তই? তালা নামাৰো। এনে খালি খুলি কিনি মইতো সদায় গুচি যাওঁ। কিন্তু সদায়তো এনেকা নহয়, আজিয়ে এনেকা হৈছে। নহয়, আকৌ আমি শুনিছিলো, এই ইন্দল নামৰ ল'ৰাটো তোমাৰ দোকানত বহি থাকে। এইটো যে কিবা ড্ৰাগছ বিক্ৰী কৰে। আচ্ছা, আজি আহিছিলে, মই খেদাই দিছো ছাৰ। ইয়াত নাহিবি, মানে ইয়াত পেলো আমাৰ কিছুমান দাদাবিলাক আছে, বেয়া পায় আপুনি আহিলে, ইয়াত নাহিব বোলে। তে মই আজিও আহিছে, মই কৈছো আপুনি যাওক। তে ই এফালে পৰা গাড়ী ষ্টাৰ্ট কৰি কিনি এফালে গ'ল। তো মই ভাবা নাই বোলে কি এফালে গৈছে বোলে। তো মই বেগ উঠালো, গাড়ী উঠালো, চিধা গ'লো এফালে ৰাজপথ। আৰু অথনিও মানে এনেকা কৰি কিনি এনেকা আকৌ আহিলো মই চিধা চিধি। অ, তাতে ৰখিছিলো, তাতে ইন্দল আছিলে কিন্তু। তাতে ইন্দল আছিল। কাৰ কাৰণে ৰখি আছে এইটো ছাৰ মই গম নাপাওঁ। কিন্তু ইন্দল আছিলে তাতে। তোমাৰ নাম কি? সত্যেন্দ্ৰ চৌহান। ক'ত ঘৰ? থেচৰ নাঙল। আৰু ইন্দল ঘৰটো? ৰামথেপী ছাৰ। Karbi Anglong Women Justice Forum Bokajan District Committee atum pen karlitang Rowelson Ronghang ahem kahumri dam. Lapen VDC amaiphu Sar Koi Rongphar atum penta karlitang Rowelson Ronghang ahem an kahumri dam. Duarbagori lakha 26 constituency keparlo Kaipholangso mate Kakojan along inut karlitang Rowelson Ronghang aphan pangthek thekthe atum apran armu tekangdet. Bangso ajok solangdo Karbi Anglong arat atum sitame ning dukpik pensi dolo. Bangso alam sitame Karbi Anglong Women Justice Forum Bokajan District Committee dun amaiphi Phudang Terangpi lapen ari sangho atum pen chetongdunsi kesung kephovek ahemtun atum aphan aning pathe tekanglo. Lapen Women Justice Forum Bokajan District Committee dun amaiphi pen Karbi Anglong Autonomous Council kachari abangphu CEM Dr. Tuliram Ronghang lapen Team Karbi Anglong atum aphan kachiningri pon, la karlitang Rowelson Ronghang aphan apran karmu tekangdet abangphu aphan kenep kangnang palong pame nangji aphansi cherapdun vektha lapen ahok akangsai pivek nangji. Lapen kesung kephovek ahemtun atum aphan sitame Karbi Anglong Autonomous Council pen kerap thedung pinangji pusi chiningri padopon. Lapen halapu local MAC mate Karbi Anglong Autonomous Council EM Richard Tokbi sitame laso alam arjulongsi tongsekot pen dak Duarbagori VDC amaiphu Sar Koi Rongphar lapen Dolamara Town amaiphu Morsing Terang, Duarbagori BJP Mondol Committee amaiphu Sonaram Singnar atum aphan pinkhatsi kesung kephovek karlitang Rowelson Ronghang aporial atum aphan kerap pajirdamlo. Lapen Duarbagori VDC amaiphu Sar Koi Rongphar pen sitame karlitang Rowelson Ronghang aphan kepathi otlangno atum aphan ahok akangsai longji pusi pachini ponthu. Tangte alanglitum banghini kaningje alam angton pen arjupon-ik sinang. To, pini ke isi ningduk asonlo. Athe, karlitang Rowel Ronghang alangli patumi apor komane otlangno atum arideng pen apran damjui pusi nelitum birta longlo. Lasi birta kelong pen itum ta ningduklo. Athe alangliphan sonson kepathilot ke itum dak Kakojan arat mate nelitum la Karbi akhei angbong ta isi kenahok thetanlo. Lasi birta kelong ateng ke alangliphan, Bokakhat pen vangbomlo. Lasi tovar abangsi mena gari arlo pensi alangliphan pethidunlot asonsi birta long. Lasi majok abangphu le klem sitame lake chokche thepik anlo. Lasi nelitum ta ning duklo. Athe alangli ason ason inut kethilot abangke khei aphan ta isi akenahoklo. Athe alangli inut kethekser abang neli chini pameka. Nelitum ta isi adon donlo. Lapen dak Kakojan along sitame inut social active worker lo. Alangli kai tame BJYM along ta alangli secretary lo. Lasi alangliphan ke kadokave tame isi ning chetheklong asonsi dolo. Lasi alangli birta kelong ateng putangte alangli penang an atum aphan kacherap kacheturun ta do. Lasi tumi apor la alangli apran damji abangke kadokave atum tame ning duklo, nelitum tame ning duklo. Laso apotsi nelitum ahin pen tame pini lahai dak nanghumrilo. Lasi thang kecherapdun thekthe tema, seta pu ini mekri meklang keven pu hisapsi nelitum tame ladak jo Mondol President Singnar sangho do, lapen kepu Town Committee Chairman Terang sangho do, pen ilong BJYM atum do, si nelitum nanghumrilo. Lapen nelitum ahin pen un an ke dak hala komatsi kepathi ma, labangso abangphu kiri ketardipdunji aphan la ain law and order along nelitum tame un an ke cherap cheturdunpo, lapen nelitum ahin ta un an ke alangtum aphan pu pressure pidunpo. Bangphutin achingtang tungte, bonsita isi akopai kelanglo pen, kopi koson ne pangthek thekthe atum alangliphan apran armut boblo. Pusi labangke non pini apor sitame netum thangta la muka atumsi lapuson kepathi pu abangke netum abangke chininelang. Apotsi labangso kesung mo jitu postmortem laso report jongsi long pen, lasi latumsi kepathi, latumsi pathi mo halaso report jongsi longlo pulo tangte netum sitame labangso akesung along pen puthot kepajokji ma tangte laso ahokpet a-justice kelongji aphan ke netum sitame arjapthip pensi netum Women Justice Forum ahin pen sitame netum cherapdunji, lapen ke cherapdunvekji, apotsi kadokave solangdo arat do-an, lapen ke hamphang asong do-an, lapen ke party chipupe pen, dhorom chipupe pen, khei chipupe pen pen labangso justice kelongvekji aphan abangke bangphutin sitame cherapdun hur nangji, lapen cherapdunvek nangji pusi netum Women Justice Forum ahin pen netum puthot kadokave hamphang asong do-an aphan sitame netum choningri ponlo. Tani neli nang-arjulang mane kedamtang abang nangtum Women Justice Forum atum ta penang an chesonglo. Sitame lason dak tha akar kethitang atum ta dovek sitame nangtum laso aphrang la news kelong theklong ke ekdom pune justice longvek nangpo sitame laso justice abangke la non akam ahut chot sitame la tang-etlo pute mo long sitame pura justice longledet la longledetlo pulote nanglitum kopi pen lo, ko nanglitum kopi lo. Labang netum ahin pen sitame ko puthot chesongthu nangkokpo, labangke ahok a-justice kelongji aphan, labangke netum ta un an pen netum ta sorkar ahin aphan sitame netum ta chefight dunpo, un an ajakong pen, lapen netum sitame Central Committee asor do, Central Committee asor pen tame netum labangso aphuthak chingki chingvai pensi ahok a-justice kelongji aphan ke netum sitame pachini ponvekpo lake. Tangte pini abirta ke lapu-ansi kangton pon iklo, dome thakme, kurvangthu.